Lithi iBhayibheli, lithi wambiza uNkulunkulu kaIsrael, because when everything doesn't make sense in the natural, uma zonke izinto zingahlangani emhlabeni, bayeke emhlabeni, wena ubheka phezulu bese uyambiza. Noma ngabe umbiza ulele, noma umbiza usengubeni, noma umbiza usemsebenzini, noma umbiza uyadrayiva, kodwa ungalenzi iphutha lokuthula kanti uSathane uyahlasela. Ungalenzi iphutha lokuthula kanti ikhorona iyahlasela. Ungalenzi iphutha lokuthatha ubuhlungu ubugcine kuwe kanti ukhona umabizo sabele, ukhona mdala kunezinsuku. Njengoba sihlangene lana sizombizo ophilayo, ngithi abangasebenza ba-aplaye manje, ngoba emva kwalo mthandazo, uma sithandaza, amazulu ayavuleka, akuvalekile bese kuyanyakaza, ngoba the more you pray, the more uNkulunkulu esondele esimeni sakho. Lithi wambiza uJabesi wathi, "Oh Nkulunkulu kaIsrayeli." Angazi ukuthi wena ungaqala ngani, kodwa wathi umeqala wathi, "Nkulunkulu, ngiyacela ukuba ungibusise," because the blessing of the Lord added no sorrow but he make it rich. No, oh Jesus Christ. Lo mfana waqala ngesibusiso, akayanga emalini, akayanga ey'motweni, akafuna ukuthi kufe izitha zakhe. Wathi, "uNkulunkulu, ngicela ungibusise." Oh Jesus Christ, why uJabez wafuna isibusiso esimeni ebhekene naso? Ukuthi when you are blessed, you are ordained to dominate. When you are blessed, uthi, "uNkulunkulu, ngicela ungibusise." One, isibusiso siphethe lezi zinto. Number one, when you are blessed, you are preserved. Uma ubusisiwe, uyagcineka. Uyazi kunabantu owawufunda nabo abangaphika abantu ubutshela abantu, "Ngangifunda nalo muntu," ngoba uma benibuka kunomehluko, because that's what happened when you live under the blessing. Uba preserved. Abantu baphikisana bodwa ngeminyaka yakho, bathi abanye mdala, bathi abanye hayi mncane, bathi abanye unemali, bathi abanye hayi uyahlupheka, ngoba manje awubonakala. When you are blessed, ungagqoka impahla ebiza kancane ukudlula bonke abantu basendlini, kodwa bonke baqhobane ngabo, bathi, "Bukani nempahla, ukwayibona online, ngiyibone lengubo." Bathi cha, badidwa yinto imbethe, badidwa isibusiso. Oh Jesus Christ, when you are blessed, you are preserved. Know that uma ubusiwe, hayi ukuthi inkinga ayifiki, kodwa nje ugcinekile, ugcinekile. MoJabez wabona ukuthi okay, mina vele ngiyi-result ye-pain. Oh Jesus Christ, I pray that the Lord may bless you. Oh, your amen is suspicious. I pray that the Lord may bless you. Webazalwane, athi ngisize. Wake wambona umuntu onesibusiso oright ekakhumbule ekhaya, ethi, "Ngifuna umalume, ngifuna umama, ngifuna umkhulu owaduka," ngoba wonke umuntu akhumbule ekhaya uma esagoqa uthi, "Izinto zami ayihambi kahle"? Kodwa uma ubusisiwe, uma kubuka kuvuka i-stress nemicabango, uthi, "Hey, mina ngalahlwa abazali," isibusiso sithi, "Phakama, book i-holiday Cape Town." Sithi, "Hambe eZanzibar," sithi, "Hambe eWoolworth, uyothenga i-chocolate cake, uthenga udrink." Yabona, uma kuvuka usisi, isibusiso siyaphakama. Kodwa kwingozi ukuphakama kosizi kade awunaso isibusiso, kwingozi ukuphakama kwenhlungu kade awunaso isibusiso. I decree and I declare you shall be blessed in the name of Jesus. Mayikubusise inkosi, uthole umsebenzi ngegama likaJesu. Mayikubusise inkosi, ibhizinisi lakho libe namaklayenti. Mayikubusise inkosi, base bathi, "Uyithatha le nto, impilo yakhe ihamba kangcono," bese uyamemezela uthi, "Ubusise umuntu ongahambi ngey'luleko zabantu, ongami enkundleni abakoladayo, ongahlali nezolo." You are blessed in the name of Jesus. Anginabo abazali, kodwa ngibusisiwe. Shout hallelujah. Oh, uyathandaza, mayibusise inkosi, ikubusise nabakuzondayo baze bakuthande, ikubusise nabakulahla azathi hayi, athi, "Ngicela usixoxe manje, ngenza iphutha," ngoba ubusisiwe. Ubuhlungu abuzweni noma bufika, kodwa buzweni. Oh, shout hallelujah. Shout, "I'm blessed." Shout, "I am blessed." Lapha ekhaya memeza ukuthi, "I am blessed." I am blessed coming in, I am blessed coming out, I am blessed in the city, I am blessed in the forest. Ngibusisiwe, hayi, ngibusisiwe, ngibusisiwe. Ushabababababa, awusathane, ngibusisiwe. Madimoni, ngibusisiwe. Abangizondayo abazonde, but I am, awumnika ingalo ukuthi, "I am blessed, I am blessed, I am blessed." Oh, kusanzima kodwa ngibusisiwe. Akakahlangani empilweni kodwa ngiyasizwa. Woo!